nú eru lentir á Akureyri, það blíðskapa veður. Hér var kjötbúð árið 1911. Á Íslandingar fæðast miklu meira innan stórlega heldur en fyrir. Klassísk pulsa á Akureyri með rauðkál. Séð upp gilið sem starfseminn var og yfir bæinn. Þetta svona öðruvísi bær. Þá gefur vel til fjára að vinna og reykir menna sér kjötun og það. Já, mjög ánægður morgun. Það eru ekki svo margt sem að heillandi við bæinn. Hvaða sýningar eru í gangi hjá okkur núna? Þeir komu hérna inn, kallaðir og settust í hérna sætin og svo sko. Í Arngrímur, við stöndum hérna fyrir framan flugvél að gerðinni Beaver. Hvað geturðu sagt okkur um hana?